Tabii Başbakan İmran Han göreve gelmesinin ardından ülkemize ilk ziyaretini gerçekleştiriyor. Kendisini bu vesileyle özellikle seçimlerde göstermiş olduğu başarı için de tebrik ediyorum. Tabii İmran Han aynı zamanda bir sporcu. Özellikle kriket sporunda yıllarca ülkesini zaferden zafere taşıyan Sayın İmran Han'ın siyasette de yeni başarılara imza atacağına inanıyorum. Ve takımının kaptanı olması hasebiyle de özellikle kaptan sıfatıyla da anılan bir özelliğe sahipti. Yani ben de tabii futbolda takımımın kaptanlığını uzun yıllar yaptım. Biz de onunla anıldık, anılıyorduk. Ve kendisi aynı zamanda tam anlamıyla bir Mevlana aşığı. Nitekim dün Konya Mevlana ziyaretiyle de bunu kendileri de bana ayrıca ifade ettiler ve bizler de bugün medyadan da onu takip ettik. Sayın Başbakan'ın Ankara'ya gelmeden önce Konya'da Hazreti Mevlana'nın kabrini ziyaret etmesi bu hürmetin, bu muhabbetin de bir nişanesidir. Türkiye ve Pakistan dostluk bağlarının kökleri malum tarihe uzanan iki kardeş ülkedir. Bu kardeşlik en kritik zamanlarda milli davalara verilen destekle pek çok zorluğun üstesinden gelmiştir. Türkiye dün olduğu gibi bugün de yarın da Pakistan'ın yanındadır, yanında olmaya devam edecektir. Pakistanlı kardeşlerimiz de ülkemizde güçlü dayanışma içerisindedir. Ve ben bu vesileyle yukarıda Sayın İmran Han'a şükranlarımı ifade ettim. Milletim adına da